Mare kiching song tini nokni bagwi video kaisa kwtal tubui phaikha, hwnkhe norok o jaga nugwi mankha na, khoroksa cherai belai kheno bo je chini Tiprasani kaisa mwsamung bosong tongo, Riyang bosong. Hwnkhe o je Riyang bosongni je mwsamung baling je guri riwi mwsamani tei bini khorogo bo botol riwi nai bo pura Riyang rok mwsama hai khe mwsakha. O cherai aswk talented, hwnkhe bo ni bagwi norok tamo sana muchung comment box thangwi comment khai sadi. Kha khlaio boni je rwngmung simung bai bo salsa teibo hasteo bini bumung tongna hinwi bo ulo teibo rwngwi teibo bo kaham khe mwsairok mana hinwi kha kao. Hwnkhe o video no mansak norokni friends song thani bo share khlai rwdi, aswkno hambai.